Антон Кононович Екатеринбурга «Золотой тигр» диэн тохсус төгүлүн буолан ааспыт Россияҕа уонна Европаҕа биллэр бөдөҥ фестивальга армрестлердэр күрэхтэһиилэригэр чемпионатын сүктэ. Уонтан тахса көрүҥҥэ балтараа тыһыынчаттан тахса киһи мустубут, армрестлиҥҥа 11 регионтан аҕуһан күүстээх спортсмен кыттан ылбыт. Саха сириттэн алта армрестлер барбытыттан үһэ бириистээх миэстэҕэ тигистэ. Антон Кононович дьарыктанар сиригэр Ньурган Егорова бара сырытта. Антон Тааттаҕа оҕо сылдьан Сильвестр Сталлоне киинэтин көрөн хары баттаһыытыгар күрэхтэһии баарын билбитэ. Сэмээр бу көрүҥҥэ дьарыктаммыт киһи диэн баҕа санаалаах армспортка 2008 сыллаахха кэлбит. Бу кэнники сылларга килиитэ-үстүүтэ стартары оҥорор буолла. Золотой тигр таһыма үрдүк буолан күүстээх спортсменнар кыттыбыттар. Манна уҥа-хаҥас илиигинэн хары баттаһан түмүккэ уопсай очко ааҕыллар. Антон хаҥас илиитигэр бастаан, уҥатыгар үһүстээн, 34 очколаах кыайыылааҕынан таҕыста. Хаҥас илиим ордук күрэхтэһээччи. Хотя икки илиибин кэннэрин тэҥҥэ дьарыктыыбын, уҥам хаалбат. Вот. А так Уралга миигин үчүгдүк билбэттэр этэ. Ону тиийэн соһуччу соһуйдулар. Хаха иһэригэр эмиэ илии баттаһаллар эбит диэн. Армрестлердэр бастаан Николай Марсуев кэрчиллэн саҕалаабыттар. Кини ыҥырыытынан Осетияттан икки үтүөлээх маастар кэлэн тренажердары оҥорон хайдах сөпкө дьарыктанарга, техникаҕа үөрэтэн барбыттар. Антон илиитин күүһүн хачайдаан биэһинныы, алта уоннуу киилэлэри алталыыта төхтүрүйэн оҥорор. Бу көрүҥҥэ киһи тоҕо тардар күүһэ улахан оруоллаах. Взрывной обязательно. Бытаан буоллахха манна олох делать нечего. Харазы хоттороҕун онтон биирдэ онтон биирдэ уһуктаан. Ол иһин именно состав олох взрывной күүс надо. Потом, соответственно, күүстээх буолуохха наада. Уһуннук дьарыктаныахха наада. Спарта атлетическай манежка үчүгэй көрдөрүүлээх спортсменнарга абонемент босхо. Онон Антон дьарыктанарга условия олохтуулларыгар махталын биллэрэр. Бу иннинэ үксүн иккис-үһүс буолар эбит, кыайыы да баара, ол эрээри Золотой тигр курдук улахан таһымнаах күрэхтэһиигэ бу маҥнайгы ситиһиитэ. Инникитин кулун тутарга Россия чемпионатыгар кыттар баҕалаах. Ньургуяна Егорова, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай.